Nuir laf, nuir laf, yeu, nuir laf. Janr ghaq jeq mawr gov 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 gaq-aer-a. Pitae-awq arlawq de. Aqjeq mirnae aqduimaf nuima lavsav-awr nae laeqhmq lavsav nae lawq, mrcif gar bur miq ngar keuv dzan gar aqduimaf myav ganq lar ceuq bawq lar gar lawq. Ardanqbae gharduq arlawq, saqlaqma saqlaqma tiqpov guiqlanq sharnaeq taef de. Aqduimaf maeqshi keuv taq saqlaqma guiqlanq tiqpov sharnaeq taef. Uqmir bae-awr ngamaf tsawrhaqzaq-anr gaq-awr nae ngamaf gharduq yawqjeq navluf mrnaeq laf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae, iqnan khawfni ngamaf ghawqkaq Kalizaq naeq-aer tiqkawv lof uiqler-awr nae aqbur miqghanr aqyawf nawq nae bif-eu lafsawq saqlaq arlo paeq mr sar-ir lafkhoer aqyawf paeq za-awr nae, nymq-mr arkhof tiqkhof pardav lar gar laqkhaq caw caer naeq le laer oe ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf ardanq bae-awr nae arsaq saq ngae keuvni nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf. Gaqnya-awr kakhof le Zaqmar Yeqsur Kali-anr nae guiqlanq shar ma. Haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Haleluya. Miqyaer-or, ngar nawr yawr-aer gaqnya. Aqbur deuq-awr kharshar de, aqbur deuq de. Uqsanq nar, yawr uqcif bawq taqmir-a. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngaq-euq saqlaq lafkhoer nae gaqnya. Aqdawq bae gar nae Miqyaer-or, Miqyaer-or, aqli nawr yawr-aer gaqnya. Uqsanq nar, ngaq uqcif bawq taqmir-a. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngaq-euq saqlaq lafkhoer nae gaqnya. Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawq mae ngar yawr yawr-aer gaqnya. Dawqma ngae dawrcoeni gaqnya. Ngar sar ghawqdar ghawqni, ngar sar ghawqkar ghawqni, nawq nae ngaq bi gaqsaer le ma. Ok lawr, maqde lawr, yawqha navluf keuvnaeq laf-aer ma lawr. Nymr nar, yawqjeq yawlaer beu maqjav ngar nae, miqghanr gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma. Aqjeq mirnae nar, aqyawf jawrshar dov lafkhoer bihuiq bimanr lar mawf nya nar, bihuiq bimanr lar mawf aqdirmaf nae guiqlanq sharjeq-aq baoq jav nar, teumirnae yawqjawr nar ngar lof-aer le baoq. Nawr tiqpov aqnav nar aqdirmaf guiqlanq shar nae tiqjawr yawqha tiq ghaq taef shar-aer teu yawmyaq jeq ghaq teq-eu maqaer baoq jir ni lawr. Teunav nar maqkaq gharduq aerkhawf ni tsawrhaq yawmyaq uiqler-awr nae guiqlanq shar nae tiqjawr Miqyaer aqdirmaf nae jawr-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Jarlif lafkhoer boftaq nar, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq tiqgar uiqler-awr nae guiqlanq kharshar gar Miqyaer gurtuv jawr-eu ma laer boftaq. Nar teu baqda mirnae iqnan kurlaf khaq heu nar, ngaq yawqjir lafkhoer guiqlanq bi sharcaw gharduq laer ma, aqyaer taqkeuq lawr-eq. Meuq-anr nar ngar jir yawawq laer, miqghanr gharduq nar yawawq laer janr nae, yawawq laer tsawrhaq civ civ taev-awq ni lavdeq laer naeq ma. Aerkhawf ni, Miqyaer ngar bae guiqlanq jeq gar noeqmawr ngae tiqjawr, heulof-aer kur-eu nae janr-eu nar muiqjeq nya laer Miqyaer toeqciv naeq naeqlaf-eu baqda mirnae lawr. Heu navmaqtser Miqyaer ngar guiqlanq bif-awr nae Miqyaer gar mr pawdzer ghaq kar lar nya maqaer, miqghanr aqyawf jir ni arma aqda arma-aer dawq gaq ler-awr nae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer huiqlar nyani tsawrganr byan zaq tiq ghaq pyeuf nyani laer lawr. Nar khoertaq, shawr-aer dzeur maqlawr. Ngar tiq ghaq nymr yaq tiq ghaq caev ler taq mae nar, teumirnae heu gharduq jir nae guiqlanq sharcaw mawfnya. Aqjeq baqda mirnae ngar guiqlanq shar-eu ma ngar yawqjawr nar lawr. Yaq maqcaev ler minav nae yaq maqjawr le minav nae aqgeu ghaq-anr maqkaq yawqha navluf guiqlanq shar ma. Aerkhawf ni ngaq nae har shar lof-aer Miqyaer ngaq-anr bae janrnaeq laf-eu baqda mirnae, Miqghanr dirni aqyawf daefle ngae aqbur geufmawf nya lawr aqbur daefle-euq mae. Lawr aqjeq lar ngae aqjeq aqli geufmawf nya lawr aqli daefle-euq mae. Lawr yawqnar teu baqda mirnae heu dawqtawvluf Miqyaer jawr nae uvlanr luf nga laer ngaq nae guiqlanq shardawq maqaer, ngar guiqlanq ngeur dzaeq par sar nar nga dzaeq, tsawrhaq kuir-euq nae ngeur dzaeq par sar nar dzaeq Miqyaer jawr nae cawba luf mae laer siqnya-eu baqda mirnae lawr aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf par jawr-aer dzawgeuf jeq jir dovlar par jawr-aer lawr tiqkawv lof-aer guiqlanq bi sar can baw jeq nar aqsur-aer lof-aer Miqyaer gharduq Miqyaer sharduq nar khoertav ngaqma-anr hawr nae ngaqda jir nae guiqlanq sar caw naeq lawr. Guiqlanq sharduq lafkhoer ghaq baw jir baw lafkhoer yawdaef daef daef nya ni laer lawr-iq. Nar khoertav nymrshawr jir lafkhoer ghoer gaq jeq byan-awr nae yawdaef daef ngae heu aryaer yawr mar huiq lawr. Jawrluf-eu yaq gharduq maqaer, bawr tiq gharduq maqaer, aqduimaf tersar dov nae tiqkawv lof guiqlanq shar taef de. Guiqlanq shar nga tiqjawr, ghawqjaq gharduq maqaer ma, yawqjeq nar gharduq-awr lawr, aqduimaf ghardov saqlaq-awr lawr, yawkeuv taq ghardov saqlaq, artur-eu yawf guiqlanq shar nae aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq taef de. Aqduimaf yawqghaq nav tersar dov nae guiqlanq shar ma de. Uqyaq nyir-aq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer-awr nawq-eu guiqlanq dui ma, aqcawq maqdaq Miqyaer-or, ngar yawtiq saqlaq aqluf paeqjawr bae nae jawr-awr nae ngaq maqdaq Miqyaer-or, aqbur Miqyaer gharduq-euq guiqlanq jaceuq-eu dui ma guiqlanq dui ma Miqyaer-or, nawr guiqlanq dui ma aqcawq maqdaq Miqyaer, ngaq maqnae mrshar-eu de, ngaq maqnae mrshar-eu de dawqtawvluf daq Miqyaer-or, nawr nawmaf taqbyan shir lafkhoer guiqlanq naeq-awr nae yajawr nymr nae Miqyaer-or, guiqlanq Miqyaer-or, nawr nae gar mr-eu Miqyaer-or, nawr nae gar mr-eu Miqyaer-or, aqyawf nyir nae taq nae kharbaw huiqlar-eu keuvni Miqyaer-or, nawr taqbyan lafkhoer nae nya nar dawq sheuq-eu taq laf Miqyaer-or, nawr nae ngaeq tae sheuq taq Miqyaer-or, Aqda aqma nae nya mr taq Miqyaer ngaeq tae sheuq taq Miqyaer-or, nawq ghae lafkhoer-eu nar ghae Yawma gardeuq ghoer sar deuq yawqgar nae siq Miqyaer-or, ghoer sar laf khaeq nar yawqgar sar dawq gar nae nya mr taq Miqyaer-or, yawqma lafkhoer nae yawqgar nae taq Miqyaer ngaeq tae sheuq Miqyaer-or, OK, OK, ปิดไฟ OK, teunav aqduimaf happy birthday laer สามรอบ carlar ma de aqduimaf de. Aqbur miqghanr laer arsaq lar nga lawq. Happy birthday aqbur miqghanr laer arsaq nga tov sharnaeq ma de. OK, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday aqbur miqghanr. Happy birthday aqbur miqghanr. Happy birthday aqbur miqghanr. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday aqbur miqghanr. Puq-aer baw nyir-eu, puq-aer baw. Aqma aqda-aer dawq nar arjeq taqjeq le. Arbof yawmuiq paq sawr le. De. ไปอยู่ตั้งหลายเดือนแล้วไม่ขอขึ้นเลย มีแต่เหนียนะ Ok, nuir la, nuir la, nuir la. Janr ghaq jeq mawr gor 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 gaq-aer-a. Ni pitae-awq arlawq de. Aqjeq mirnae aqduimaf nuima lavsav-awr nae laeqhmq lavsav-awr nae lawq, mrcif gar bur miq ngar keuv dzar gar aqduimaf myav ganq lar ceuq bawq lar gar lawq. Ardanqbae gharduq arlawq, saqlaqma saqlaqma tiqpov guiqlanq sharnaeq taef de. Aqduimaf maeqshi keuv taq saqlaqma guiqlanq tiqpov sharnaeq taef. Uqmir bae-awr ngamaf tsawrhaqzaq-anr gaq-awr nae ngamaf gharduq yawqjeq navluf mrnaeq laf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae, iqnan khawfni ngamaf argawq kaq Kalizaq nae tiqkawv lof uiqler-awr nae aqbur miqghanr aqyawf nawq nae bif-eu lafsawq saqlaq arlo paeq mrshar jir lafkhoer aqyawf paeq zaq-awr nae nymq arkhof tiqkhof pardav lar gar laqkhaq caw caer naeq le laer oe ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf ardanqbae-awr nae arsaq saq ngae keuvni nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Gaqnya-anr kakhof le Zaqmar Yeqsur Kali nae mq guiqlanq shar ma. Haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Jaceuq ma, haleluya. Haleluya. Miqyaer-or, ngar nawr yawr-aer gaqnya. Aqbur deuq-awr kharshar de, aqbur deuq de. Uqsanq nar-awr uqcif bawqtaq mir-a. Ngar-eu nuima, ngar-eu nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngar-eu saqlaq lafkhoer nae gaqnya. Ardanqbae gar nae Miqyaer-or, Miqyaer-or, aqli nawr yawr-aer gaqnya. Uqsanq nar-awr uqcif bawqtaq mir-a. Ngar-eu nuima lafkhoer nae gaqnya. Ngar-eu saqlaq lafkhoer nae gaqnya. Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawq mae ngar yawr-aer gaqnya. Dawqma ngae dawrcoeni gaqnya. Ngar sar ghawqdar ghawqni, ngar sar ghawqpar ghawqni, nawq nae aqli gaq saerlu ma. Aqma aqda-aer gaq nar arjeq taqjeq le. Arbof yawmuiq paq sawr le. De.